Sangma Chief Guest akehai, mane Sir Mongol Sing Timung, lapen ke pini dak bangso ahongjai along pini Merapet Block, Education Block a Chairman Sadar Bey akehai, lapen Board a Chairman, alang Torthang akehai, Board, Jinphet Board a Chairman, lapen thu ilitum along Dhiraj Diphusa, mate SPCF along Secretary pen chenglo, pini la tane pen chenglo, pini alo da Women Justice Forum a General Secretary Priscilla Terang pen chenglo, pini dak anuttin pudelo, pu Binod Rongphar pudelo, advisor Laisani Yang chenglo, angton dak man peng kethe keding an, lapen ke KSA Central Committee atum an, lapen ke dak nangtong dak anuttin abangphu abangpi mate Karbi akhei apharman kardap rap abangphu abangpi an hata neli patangsi kardom pajolo, kardom. Akaprek kethang ta avelo, neli pune ma direct shortcut lo, anuttin ta political conscious do nai, itum lo charli, lo pulo tangte, itum akhei kacherai aphan, longri kacherai aphan political conscious nang kedo kenangsot, kachiroktok do kenangsot. Te longri India ke democratic aron pensi kachari kechalon. Apotsi anuttin ta a right dolo, lo charli pen pini college an dun selo pulo tangte, alangtum mature po mane Indian voter a right ke labang ke 18 years. Lasi 18 years, 19 years, 20 years pulote itum ke anuttin ta a conscious mane kachiroktok kedo kenangsot. Non kopisi suli pon ma? Non malom kopisi suli ponlo? Kopisi hangjo, hanghai ma? Ko Sixth Schedule pu kopi ahormu lo? Autonomous State pu kopi ahormu lo? Itum a Karbi Anglong a geographical area chechini ma, chechini ma itum angbong. Lasi a best platform lo KSA along lo. KSA along keklem aphan lo, Karbi akhei aphan cherai cherai ta KSA along kacharli adim lo, a training center lo dak ke. Lasi KSA abang ajat le thanda kevangji lang ni tame kedamtang ahut tame KSA atumsi pini khei aphan kerai komo kaita paphrang dunbom. Latumsi paphrang karjap dun paphrang phrang kaita. Laso along pensi pini amede nangthurthur. Si kevangji lang tame KSA abang isivet do pen khei aphan kerai komji pu aphan alangtum isivet dolo pulo tangte Karbi Anglong ke Hemprek abang ke longvekji pusi ning thedam. Lapen non kedobom ilitum dynamic a CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon lonong, itum kadokave ta ining thedun pameka je alangli kedo ahut. Lapen KSA atum aphan ning thepameka je hai longri kecherai komi aphan itum Hemprek longvekji pusi neli ning thepameka. Lasi non nangtum ke le example lo to. Bang ko-an bak chini dak ari chun tha Karbi Anglong geographical area. Itum ko-an lo itum, ko-an square kilometer lo do, chini ma? Bang ka ari chun Karbi Anglong area bang KSA central lo chini. Pu Akash lo chini. Bang ka lo do ke, dak meeting itum saram Karbi Anglong angkang ko-an phelo. Chini bang ave mati. Dan political conscious bang do nai. Khei cherai komi te ilum alongri cherai komi te longri ko-an do. Itum akhei amlu ko-an do. Mata bang chini nai aphrang bang. Bang kal bang pho bang itum nang ke theklong thengte. Karbi Anglong 10,434 square kilometer do puke bang pho bang do chini la ta sanai kumji tu. Chini bang ave. Lasi ken conscious ni. Te non kopilo suli pon ke. Mobile ta do, Facebook, WhatsApp atum dolo mati, di lahai pina itum langmelo. Google along langmelo mati. Mobile ke-ot atum he. Alo mobile ke-ot atum bang ko-an bak dong de laso mobile ot enpo. 90% dopo mobile ke-ot ke. Mobile chidung an chidung hatong ke mobile ke-ot bang ko-an do. So mobile dopo, mobile dola bosok ta. Mobile ave ma, pi do mobile ave. Mobile ave ma. Dopo. Ta langve dak kadi non kopisi, non long kopisi Karbi Anglong atum an dapbom lo. Internet. Facebook bang ko-an do, Facebook ente. Ari chirung hato. Chirung aphi atum ave ma, Facebook ave ma. Odo ekko. WhatsApp ke ente. Reel semar lo ma, semar lo nge, reel ya. Semar lo bo. Te reel semar ya kasi non. Laso thaksi itum chini Karbi Anglong apar si panel discussion kopilo. Chini bang apar si non helang Joysing dolo, ali, pilo, Langkung Hapilong kedo panel discussion kopi aputhak lo do. Bang ma atum lo chini aphi atum bang de aphrang bang chinilo ne aphi atum bang. Panel discussion he. Ta Korean drama lang ma lang le, Korean lang ma lang le la pine mobile along he. Ari chirung tha, ari chirung tha kelang atum. Oh, chini kachini ke, bala pine chini bo ke, Blackpink chini bo. Chini ya budi. Anke lake, chini BTS chinipo. Chini asai dia na. Anke pini ke anke. Non ke aparsi panel discussion chini di Karbi Anglong akhei kesung aphuthak longri aphuthak alam panel discussion alam. Ma bang kan chini do pidum. Inutvet tu. Iklang, inutvet iklang. Panel discussion. Seta bina ma train ke, ma chini ma train. Tiara Timungpi bo chini ke di. So chini ke di. Non ma suli bong ke. Lahelo, mane itum political conscious isi na tu dam joti chokche. Mane non arjun dam mobile kedo lo bo tangte. Hala, chinine kopisi non itum ke pi apotsi non Delhi kedamlo. CM sir atum pen chenglok non pi apotsi Delhi kedamlo. 125 amendment bill pu Sixth Schedule 125. Pharo isi ra ingkoi ra pho eno appeal amendment pu pu so thak kedam. Kopi ahormu lo ke Sixth Schedule 125 amendment pu ke. Hala ta chini ma chini ma. Lasi non lo kacharli itum class 10 pass lo, class 11, 12, degree charli bong lahai si itum conscious ave pute komantu itum khei longri kacherai lo kom theklang. Neta Sixth Schedule pu chini cheng ke, KSA along basi kachini. Schedule tribe, schedule caste puta matric pass det pensi caste certificate si chini. So pen aphrang chinine.